Cik. Alan yang masuk nama prosesi pinangi dotu hita salukna asarim mahita jongjong. Urian itu hatta hamu akamanami do inanami sude nang remaja na posobulung ne huriatta hakabipi pasar mingguan songoni akamanami inanami sude keluarga remaja nang naposo nuaing na ditongan ibagas nabi na maddohoti peribadahan marhiti live streaming. Kami sian sudi perhalado ni huriatta padita do keluarga situa dohot keluarga dohot sudi perhalado naso partohonan na makubasi ditongani huria hakabipi pasar minggu pahasa tahun nami matuhita kamanginang narono yang dibagas joroon songoni nuaing na beribadah di jabu akamanami nanami hatatabi siak kami sudi perhalado ni huriatta selamat hari Natal madihita saluhuna hudul mahita.
Horian itu hata adorang so tapuka parpunguata di Budarion upa botoho kami ma naparjolo sahali di nomor 10 sada Maredema Kor Gloria virtual di nomor 15 Maredema Kor Ama. Mardalama acarata songon naung adong di lembaran acarata naung tatiuk B. Taparade maro hanang pikirata hamu amanami inanami. Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus namar pungu dohita di bornginon laho mamestahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Narodo ibana manopot hita jolma pardosa di rumari do dirina jala disolukon rupa ni hatoban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Naing bongot mahita tu parsauran nabadia rap dohot debata. Alani tamado hitama dok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Na mangalehon partikian nauli di hita. Atong majonok mahita. Jala marunduk ni roha diadopan ni debata. Ainaung binsar do panondangi di hagulapon. Tapangiar masuara tamamuji tuhata pardenggan basai. Maredema hita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sana panondang na bolon. Bicardo sada panondang di aka na mangingani tano na nilinggoman ni hamatean. Marrongoman bangsom rosian lomona di ari parporanganmu. Marpahean habadiaon, songon nabur sian apuan ni adus torang rodo tuho paranganmu akka na uposo. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ali debata ama na di Banua Gijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamulateon husobahon hami tuho. Marningot silehon-lehon mi nabalgai tu hami jolma na di pardangolanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumisian Banua Gijang alani hami. Gabe nadangol do ibana jalana pogos. Pola tubuh ibana di barani Bethlehem, asama mora hami. Sai rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite todim. Asalam huida hami godang ni holong ni roham. Napinapatar ni anak ni. Amen. Mari dehita.
Tangihon hamuma patik ni debata di parpunguan bodari natalon. Imana tersurat di Yohanes 8 ayat 12. Dungi diulahi Yesus muse majamitai nasida nin nama. Ahu do panondang ni portibion. Nasotu pamardalan di naholom na mangihuton ahu. Di ibana do tahe panondang hanguluan. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Mared dehita. Dimulanai uli dohot dengan situtudo portibion, dohot sude pangisina, alai nuaing nunga dihukupi timus, dangadong begodang suara ni pidong na marhabong, alani jol mana jot manegai akasuasuanan, lahu pasauton lomo ni rohana. Hadameoni penunga maul be didapot jol mai nuaing, alani porang dohot huaso dohot arta. Godang ni hasusaan alani lalo manang alani aek godang. Partangison alani hapogoson, hageduhon, dohot pangarupaon, nang panggosa-gosaon didongan, nang nasa ulaw dosa tahe, sudenai alani jolma nunga dao jaladang makaholongi debata, dohot dongan na jolma. Ditiki napar pudion masa dosorimago COVID-19 napola mampahin godang jol mamar matean ngolu perekonomian nahurang denggan godang ni huria na suboi patupahon pesta Natal dohot ragam ni akaparukilon na taadopi di partikianon alani Tuhan asi maroham dihami patogu mahapor seal nami, asa unang mabiar jalamadele hami alani parnguluanon. Patu pamahami gabe panondang maradop pondongan nami, songon hatam nama dok, tungsura lamar pogos donganmu, lam surut tahe parbohalon di labungmu, ikotolongammu do ibana, nang halak dagang, nang halak pai solat ibana, asa mangulu ibana di labungmu. Hurian itu hatta, nungarotu hatta manopot bangsona jalamampoan haluaon, ido natahalason di bornginon, alai haholomonoddo jot-jot makukupi tanoon, jalalam tujorbut nado pangelan isi bolisi mangihoti torop jolma disegai do toddi hapor seaon dohot pakirimon sogot diguturi namar rumah tangga disegai nang rohani ianakon asa tuis tuhatani debata alani i tamado pahusor kusorota di bagasan rohatabe.
lam godang pe aka paru kilon na masa di tonga-tonga ni nguluon, ingot ma Tuhat tado nama dongani hita. Mololam lumlam aka parohaon ni jolma di partikianon, ingot ma alani ido ubahen naro Tuhan Yesus sian banua gijang seorang tupor tibion. Asa disodangi sadop ngulutan di bagasan hagulapon. Alani dang jadi papeolonmu uhum, dang jadi homarni dan ida bohi, jaladang jadi caloonmu silua, ai sisip do papitung mata ni halak na pistar, jalapa balik-balik parhataan ni halak na tigor, atong songod dia perumang di parngoluan nania dopan munuaeng, di arsak manang las ni roha, sai ukap maroham majakon Tuhani, asa sorang ibana di bagasan ngulum. Kadongan sahuria dihorhon hatu tubuh ni Yesus ido obas nai baru parsaoran nai baru dohot holong nai baru jakom masih paduai sodang nilininoma songo simbol na barpada kita boronginon naso tauleho bedosa radi mahita manisa dosa di dongatta Tuhat tado madok, au do panodang di portibion, naso tupa be mardala dinahulum nasa na mangihuton au, atong berhak mahamu, mabuan sinodang nasian Kristusi, berhak mahamuna. Jongjok kita. Sonang ni borngin nai ujuro Yesusi sonangmu
kadongan las maroham nung ngasaur beto hata Jesus si palue itu portibion jakkom maibana sian ukak ni roham jala hati dakkom maibana di ngolum alani hami pe naing mahubas makatidakot Tuhan Yesus marhiti ngulu nami hudul mahita saluhuna. Mare dehita. Tabege mahatani debata turpuk di parpunguan bodari natalon imana tersurat di Titus 2 ayat 10 sada sahat rodi ayat 15. Ainu ngatarida asini rohani debata si bahen haluaun ni saluhut jolma. Laos diajari dohita, paimai-mahon hatuaon natahirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalgai, dohot Kristus Yesus si paluai. Mahatahon, paingoton, jala ajarhon sian nasa gomos ni roham, unang maadong na marhuni roha midaho, ido sahatna, martua maaka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Adora
Mari dehita. Tidakon maha porseau tai songon nahina tidakon idongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata natu maon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpazal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoduhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu mi debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana ay mamulak sogot tu tanoon mangungumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia. Dohot dihasesaan ni dosa. Dohot dihatai namando. Mulak mangolu dosa gok daging ni halak naung mate. Dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema sunggul-sunggul manang soso-soso dihita saluhutna. Na parjolo, ia goar ni parpunguan sadarion, ima parpunguan bodari parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Dohot tema, ainang bicar do panondangi di hagolapon. Jesaya sia ayat sada sahat rodi ayat onom. Napaduahon namarragam. Pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Marsogot hari Jumat 25 Desember 2020 ima pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala di patupa huriata do parmingguan. Na parjolo parmingguan manogot masuk pukul onom wib. Padua hon parmingguon arian masuk pukul 10 wib. Patuluhon parmingguan borngin masuk pukul 10 walu wib.
Laos di patupado marulaon na badia ditolu parminggoni. Pesta Natal paduahon, huhut Natal ni ama ina dohot lansia. Di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020 pukul 10 waluwip, di patupa huriata do pesta Natal paduahon, laos disima di patupa perayaan Natal ama ina dohot lansia. Songonima soso-soso manang sunggul-sunggul dihita. Nuaing masuk mahita tutangiang pangodianon niuluhon ni inang situa boru sihite. Martangiang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Disodo hami ali Tuhan ruas ni huriam HKBP Pasar Minggu. Narodo hami madok mulyate memuji pasangapon guar muna badiai. Ala dihilala rohanami do ale Tuhan. Holan ala niasini roham do hahipason boy hami marpungu dison rosia ninganan nami be ganuk marsada-sada. Boy hami memperingati Natal di tahun 2020 di masa pandemion. Ale Tuhan Jehovah debata nami. Di ida jali bereng hodo saluhuna na masa di panguluan nami. Godang do ama nami ina nami. Nasadok si hol rohana naing ro marminggu. Marpungu do akadongan nasa haporsiaon di huriaon. Alai Tuhan. Alania kana masa di negara namion, doho di dunia on. COVID-19 na menimpa saluhutna ngolu nami perekonomian, hangut parngoluan, akaholong ni roha, godang nahona marsahit, jala godang do ale Tuhan, nang jumolo siap kami. Tuhodo kami marhapurusan, jala tuhodo hupasahat kami saluhutna ale Tuhan ngolu nami. Aka ama namin na dijabu, lehon na sida hahipason ale Tuhan. Asa totong na sida marlas ni roha, mga lewati tahun 2020 na gudang pencobaan. Songoni nang hami saluhu na napungu di bagas joromon, tuhodo hami marhapurusan ale Tuhan. Sehoma totong namian di ganupa hami marsada-sada. Lehon madihami ale Tuhan, roha do pikiran, dami na sumurong na siya ko'y matuhan manggohi rohan nami. Asaw nang lilu haporsyaw nami ale Tuhan. Gudi-godang ni akan na masa di pencobaan di ngulu nami on. Tarlu mobi ma sadok di tahun 2020-on. Ale Tuhan Jehovah di bata nami. Dang terbahik kami ale Tuhan mengalewati tahun on. Ya sohodongan nami. Ipe asi maroham di hami ale Tuhan. Pahipas maperdagingon nami. Tarlu mobi mapertodyon nami. Asa boy ale Tuhan hulewate hami taonon. Boy hami marlas ni roha meninggal ho tahun 2020. Jala boy matinggal kopiton ale Tuhan di tahun 2020. Asa boy normal kehidupan nami sa ganuk marsada-sada. Jala boy normal perhuriaw nami. Boy marhahi pasok kami mandalato sude aka ruhu-ruhu ni perhuriaw di HKBP Pasar Minggon. Ale Tuhan, totong dodo pasatami tu tangamu. Songoni nang pamareta nami. Di usaha ni pamareta nami sian pemerintah pusat satu tingkat kelurahan. Asa adong Tuhan aka pencegahan. Asa unang lam tabba akan tertular tu COVID-19 on. Leho male Tuhan hikmat di pamareta nami. Jala pergogoi manasida. Asa lam tu denggan na ale Tuhan aka perniulan. Jala ahana di rencanahon pamerintah nami, boy waktu si hami saluhuna masyarakat Indonesia, jala boy hami mendukung di aka program-program di pemerintah, laho mengalewati COVID-19 ali Tuhan. Dang margogo pamerintah nami molohlan pamerintah nami na mangula, ikon luhut do hami masyarakat Indonesia, terlumobi maruas ni huriam HKBP Pasar Minggon. Asa sungguh-sungguh hami ali Tuhan, di aka mangulahon na di bahin ni pamareta protokol kesehatan.
Asa ganup kami marsada-sada, menjaga kesehatan nami be. Asa unang gabi kami menular katua kadongan nami, jala unang dongan nami menular hatu kami. Asa rak sude kami rak mangatusi di akan namasa di tonga-tonga ni bangsa do negara namion. Saya leam matuhan di aka pemerintah nami, roha nadame, ganup nasida boi marsiatusan, jala unang adong na mementikan diri sendiri. Allah boto kami ali Tuhan. Dang margogo presiden nami molohola sahalap ama nami ikon na didukung sa luhut do aka aparat pemerintah jala kami perayat ido asa boi mardalan aka rencana-rencana songonia le Tuhan sa luhut na pangulan ni huriam HKBP Pasar Minggu upasahat kami ma tutangamu aka manami pandita songoninang kami parhalado leo madihami sadani roha di aka na mangula siulaw nami di bagas Ciromon. Asalamboy kami manugu-nugu. Ruas miya le Tuhan. Pergugoy kami. Jalaleho de kami. Dami ni roha sada ni roha. Asaganup kami mardame. Tarlumobi mali Tuhan. Di akka siulaw nami asadinggan sa luhu na. Songonia le Tuhan. Hupasahat kami ma tutangamu. Di akka perayaan-perayaan Natal marsugot ali Tuhan. Padao ma aka parmaraan siya tonga-tonga ni ruasmi. Tarlumubi mali Tuhan di pelaksanaan ibadah. Asa daw ma sa luhu na aka ula-ula ni Sibolis. Jala ula-ula ni aka jolma na marhasugo ni roha Tuhami. Sa ilehom mali Tuhan dami na sumurungi. Songon anak mulong tubu di Bethlehem. Tubu ma iyali Tuhan dami na sumurungi di ganup roha nami. Marsada-sada. Ale Tuhan di batama nami. Tunggodang do nama baik marlas ni roha di Natalon. Jala tunggodang do tong akana dibugasan parukilon alani aka parsahiton. Do aka parnguluan si ganupari na terganggu perekonomian. Ho male Tuhan na mga ramoti sa luhu na ama nami inanami. Aha penamasa di ngulu nami onali Tuhan. Dang tarbay kami mangulahoni ya soho dongan nami. Asi marohamale Tuhan. Leo mapasu-pasu na sumurong na siya ko'y. Jala pasu-pasu maakan na niulan ni tangan ni ama nami, ina nami. Asaboy dengan Tuhan panguluan ni aka keluarga. Sa leo male Tuhan hamalumon di aka ama nami na nami na marsahit. Di rumah sakit songoninang di Jabu. Alahu boto hamile Tuhan siyan tangan mo do hamalumon. Jala hodo pangubati na sumurong. Asi roham di aka ama nami ina nami le Tuhan. Mulutung pe adong akana sumurut haporsiaon na. Alani aka panguluonon do alani aka parukilon. Asi roham Tuhan. Saya perguguy na sida. Paingot na sida. Hodo Tuhan debata nami. Jala hodo haporusan nami. Hodo partanobaton nami. Asi roham di hami le Tuhan. Marpamuhati maroham di akadosa pangalahon nami. Molotung piale Tuhan marlau dosa kami dia kapakatayon. Pernguluan si ganupari. Asi rohamale Tuhan. Marpamuati marohami dahami sa luhu na. Sama dosa nami na gudangi. Disordo kami Tuhan akayan hakomu. Roma homa masu-masu kami sa luhu na. Alahu po kami siyan hodo mual ni hanguluan. Hodo mual ni sa luhu na akasilehon-lehon na denggan. Lehom may tuhami hobar tulomon ni roham. Ali Tuhan, hupasahat kami matangyang nami toho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
mare dehita huhut tapasahat ma peleata. Ana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai.
Amin. Hurian itu hatta hama kadongan saha porsyaun barita nauli si hanguluhonota di pesta Natal Bornginon di parningotan di hatutubuni tu hatta Yesus Kristus nongro tu portibion di enet sanbuku ni panurirang Yesaya bidusia mamuka sian ayat sada torus tu ayat onom songonom mahatan itu hatta tapai huti hukma bangso na mardalani di bagasan hahulumun marnida sada panodang nabulun bicar dosada panondang diakana mangingani tano lingguman ni hamatean nunga di patoropo bangsoi nunga di padiri hodi bana halalas ni roha nabulun marlas ni roha nasida di julu ni bohim songolas ni roha di gotilon songo parulupulupun di namerbagi tabat-taban ainunga di ponggol hoko auga nape tu ibana dohot batahi ni abarana dohot licing-licing ni namangadu ibana songon uzu di ari midian ai masok-sok dosugut nasa sinjata ni parsinjata di hatu turtar ni tontangan ro di ulos namar sapu mudar gabe si panganon ni api ai nunga tu dihita sada poso-poso dilehon tu hita sada anak pape tu abarana do sugut harajaon jalabahenon na do warna si partahi halongangan si ulu balang ni debata amasa liling ni liling na raja ni hadameon bahen hagagadda ni harajaon dohot hadameon na sumeruzung di habangsa ni si Daud dohot harajaon naih pahoton dohot patuguhon marhiti-hiti patik dohot hati goran olat nion rudi saliling ni lilingna hamuruhon ni jahuba sebot patupahon songoni ima sahakni turpuki urian itu hatta hamuar kadongan saha porsyaon disada cerita na Mehmet di buku perenungan-perenungan kecil ya dorong sada berita songonon adong sahalak keluarga adong papahanan haholongan ni rohana ima habbingon marwarna putih na sangat langka jala ala haholongan ni rohana binatang ini peliharaan ini yang betul-betul disayangi haruk dohonon holam murum dorang derongani napunasa habbing putih makan minum semuanya sangat dikasihi kambing putih itu. Mereka menganggap bahwa kambing putih itu betul-betul pembawa berkah, pembawa rezeki. Alanido dang malang napunasai mangaleon holong ni rohana na luar biasa. Kambing harus memakan berbagai macam rumput, harus puluhan jenis satu hari. Dan itu dicari oleh sang pemilik kambing putih ini. Dilului doi agi itu dia, asa dong panganon nih habbing haholongan nih rohanaon.
Satu waktu, satu ketika, Roma keluarga na punah habingon, hupa bebas majo tahe. Lo majo songoni, songonare reaksi bana. Songoni mapikiran. Pertengahan hari, Roma inatai. Ditugu mahabingon tu porlakna tardipudi ni jabunai, ala disi gudang areal rumput di paluai bana mahabing putih naon. Dilepaskan. Dung di paluai habing putih i, dok maju isi tahe, ay porlak kudo ni narohana, dok maju sa penyegaran dia bebas begitu. Mula menatai tujabu. Duk tersedia liling, pai masobot ari, lau may bana lahu manugu mabuat mangalului habing nai. Dan memang sebelumnya sudah banyak orang menawari itu dengan mahal. Karena cantik, indah. Itu. Alai dang jupang be habing putih nai. Tang bisi be. Saya dilului. Tang dapot. Sampai borongin dak kaluluan di mana. Ala istrina do inat tawarjabuiru na paluahu kabingon. Bahwa hope itu amat tai ngamabiar. Terakhir dang bui dang ibabua ay ngala borongin. Ibabua ma to amat tai. Ay upelua na king habik tai hape dang ulu beramulak. Marbadai halaki suami istri dohot sa keluarga. Ala dak kalulua be di habik pution. Dung loja marbadai modum ma napuna habik putih. Pihak mana sida? Alayang koy natai dang bui modum. Tongol lewa maborngi jolma mamulus jamunai. Hala aka manang namulak sa labo manang sa dia. Mekelekkel ma akan naliwati. Ekel la sonom ma. Mekelekkel makan naliwati. Itu Roma natai. Habikku ninna. Jol madu neliwati. Alai gabe didok. Habing. Amatai pedungo. Habedung dibereng. Bah, ay dang habing. Do. Jol madu. As pinikir na kaning roy na tay gasakasaon. Nipikir habik kamu habe hamudu na liwat ninna. Nanang dohonon ni barita na zepek yak kamanginang. Ketika pikiran telah gelap, molonung na makolo pikiran ni jolma, dakola buhi gawe hera binatang jolma dida. Kalau sudah pikiran dalam keadaan kalang kabut tidak tenang, gelap, sudedo rano portibion, salah pakuling, salah penilaian, salah pikiran, salah nang tindakan. Begitulah kondisi manusia kalau memang sudah di alam kegelapan pikiran, hati, dan jiwa. Akan bisa salah kaprah, salah bertindak, salah melakukan. Imam ulunung na dihahulumon, makulum rohai, makulum pikirani, tersudedo boy, salah na mangulon. Gabe Roma nang akadosa. Urian itu hatta hamo kadongan saha porsyaun di tema ni natalta di boronginon danga pala hal naso tabigibion
taringot tu panodang ni portibion. Alay hubonay ma bahasa kot sa si Jesaya turpukon na somal denes sa Evangelium na opatido. Uludak sa Lukas, Matius, Markus, Lukas sesanil masomalna barita na uli. Diak ka perayaan Natal. Sugup pe dang sa perenerubi do sa mitata. Di hamamasa ni turpukon na kamang tawayak koma. Songod dia mahahulumon ng miyan di bagasan ngolu ni Hazolmaon di hala Israel hati-hai. Hala nauk pinagodang-godang ni debata, hala naung nirupan ni debata, hala naung say di urupi di patau debata di bagasan nguluna. Yang selalu Tuhan bekerja dalam hidup mereka. Bahkan yang memilih mereka. Alabaya ko kamu ma dung ro parukilon ro namasa terluba do Tuhani. Termakulum do dung ro akka parukiloni. Ketika mereka telah menghadapi berbagai tantangan-tantangan dari bangsa-bangsa yang lain. Terluba do Tuhani. Dang debat tadi zo balik salam makolom do kapikiran nai tak Tuhani digorahon alai borhak manasida tubang sona gumogo do dipanggido nasida pangurupioni sian bangso Asur na menguasai kekuatan tongon di zaman ini. Mereka meminta kekuatan ke situ pada awalnya. Sekarang dalam perikop ini Amanginang, justru Asur sendiri yang mau memerangi Nasida. Dongan nahian gawe musuna. Patuk ma lam ginonggoman ni hahulumon roh anak pikiran. Tersongok kita doi, mernatal lo hita tahina udari natal keluarga. Sudah doi tamartangi yang ibagas tabi. Iya, mulo di jamu renungan na tersurat di Natal keluarga Nabudari di patorang dodisi tung holong ni Hazol maupe dangarong nahot. Dan ada yang kekal. Hanya kasih Tuhan yang kekal. Tutudoi sa kompaknya hita tu sada zolma mersugo boy doi gabi alom musum saunari boy do gabi ngambu mersugut hanya kasih Tuhan yang kekal hidup benarongnya detai isi do ale-ale ta ale-ale na sumurung ima Tuhan Yesus ko pardonganon netanon sosoni doi satokit dongan marsugut itu juga menjadi lawan kita. Sekarang dia memuji kita, itu juga besok yang mungkin mencaci maki kita. Israel begitu terhadap Asur. Sekarang justru mereka yang Asur yang memerangi mereka mau merampas. Lam hulum mapikirani. Lam sodiboto be diula donian sangobas akka peribadahani diula do sangobas parsobbaunoni diula alai sonom ma parsobbaunna persis sama seperti yang dituliskan Eka Dharma Putra dalam satu tulisan khotbah ibarat dia Bapak Eka Dharma Putra mengibaratkan begini peribadahan itu. Dibandingkan balon dengan telur. Dia sama-sama loncong.
balon indah, enak dipegang, enak dipandang, cantik, hijau, kuning, bagus. Tapi coba pecah balon itu, apa di dalam? Hah? Apa? Gak ada. Hampa. Gak ada isinya. Begitu peribadahan itu diibaratkan. Tapi coba telur, pecahkan telur itu, apa di dalam? Apa guru sekolah minggu? Apa di dalam? Gitu. Unak pola dauk manangahai si berisi holan nimbu pe. Bulu di Paskah tabai itu kan simbol cikal bakal kehidupan, hidup yang baru. Tapi yang mau kita katakan, walau dia tidak berwarna, tidak menarik, tidak seperti balon itu yang sama-sama lonjong, cantik, indah, sangat enak dipegang, dilihat, dipandang mata. Luar biasa. Tapi enggak ada isinya. Tapi telur tanpa warna, tanpa apa, dia berisi dan punya makna di dalamnya. Mereka juga menyembah Tuhan. Disobado, alai dangbe, ay ngahulu muna maripo-tipo, manggonggomi pikiranna. Dak sehat be cara berpikirna, dak sehat be hati-hatina, dak sehat be parrohonna. Terakhir begitu saja. Hidup baik kurok naking ngirido hanguluan molo ngagulap pikiran ini. Tidak ada yang lebih sadis dari hidup kalau sudah gelap cara pikir itu. Warna putih pun pasti tetap menjadi warna hitam. Itu ngerinya. Sekarang Tuhan berfirman bagi mereka. Tuhan tidak membiarkan mereka hidup dalam kekelaman itu. Tidak membiarkan mereka hidup dalam kuasa kegelapan itu. Agar tidak semakin jatuh. Tidak semakin berdosa. Tidak semakin jauh dari Tuhan. Tidak kepada kematian. Lalu firman Tuhan melalui Nabi Yesaya berkata, Roma panodang buluni bicar masada panodang. Yang mau menerangi dan terang itu menjadi penguasa yang menguasai dan menjadi raja yang kekal. Martudu-tudu mai Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Martudu-tudu mai Tuhan Yesus panodang nasit tongi. Dalam kitab Yohanes 8 ayat 12 didok songonon, akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia mempunyai terang hidup. Sederhana mah jami tahun dohonota. Disodangi Kristus idoho. Dalam khotbah saya terakhir di minggu apen jam 6 sore kemarin, saya katakan begini, ada 3 dalam kehidupan kita ini yang selalu bisa bertolak belakang. Boleh hata watakna adong tulu hal nasai marsi rapusat di ngulu nih hita zolmaun. Butuh kamu mulu masih rapusan, masih tanggingan, masih sorowan. Mana itu? Roha, hati, pikiran, perbuatan. 3 hal yang selalu bisa bertolak belakang.
Kata hati bisa berkata manginang, aku salah do tahina udok naking baga. Betul udok mai, kamu masalah. Itu kata hati. Tapi pikiran berkata, lo mesti tahe, ya raja. Emang gue pikirin. Tapi hatinya tahu itu salah. Pertentangan. Ini dengan ini tolak belakang. Marah lo. Lalu Allah bertolak belakang hoton, ini pasti memaksa ini untuk berbuat. Nah tulu hali bisa selalu bertentangan dalam kehidupan kita. Saya tahu apa yang saya pikirkan itu kurang pas, tidak tepat. Buido tapotoi. Alaya la deng iri dan dengkini di bakasan hati-hati, pikiran, ya biarin. Lalu lakukan apa semau gue. Hahulu mudui. Alani dia nonai dok ngamanguru di bakasa sinodang i Kristus akamanginang. Ahado nai dok ngakamanginang namanguru di bakasa sinodang di bakasa katiuron ni Kristus. Molo di buku ni parpesalme di dok kosongonon. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di Elusi muzo, nak pem masker burung elusi. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron di setiap orang yang hidup di dalam terang firman Tuhan, itulah terang yang benar. Karena firman itulah yang menjadi daging dan daging itu adalah Kristus Logos. Tentu orang yang hidup dalam tuntunan firman Tuhan itulah yang selalu hidup di dalam terang firman Tuhan itu. Dak kataku bena saut, dang hatamu bena saut. Alai pasauton hobartu lomo ni rohani dewata. Pasauton hobartu lomo ni rohani dewata. Karena firman Tuhan itu hidup di dalam firman Tuhan, itulah orang-orang yang hidup di dalam terang Tuhan itu sendiri. Taida ma turupa ni hazol mau namang. Mololam marti burak noaing kekerasan, penindasan, intimidasi, namang asahong gugu, namang asahong kekuasaan, namang asahong sinadongan. Dotak kejahatan nasing. Banyak segi-segi kegelapan itu. Banyak tindak tanduk hidup manusia yang selalu di dalam kegelapan itu. Tentu satu hal yang mau kita katakan soal itu adalah bangalah Kristi behitada. Dang donot tabi dang dihita hati uronon. Ay nung ngalak na porsiya hita di Tuhan Yesus. Nung ngata hati dakko ni. Nung ngatardidi hita tu bagasang guarna. Nung ngadihita hasesan ni dosa. Nung ngatar surak guarta di pustaha hangulua ni holam mapartahaton nama. Holam mapartahaton nama. Ay tikitar didi hita nung ngadidok. Saya diramoti Tuhan debatama ho dihabongon tu bagasan rajaunda. Terang itu telah ada di tengah-tengah kita dan berada di tengah-tengah kehidupan kita. Persoalannya, terang itukah yang bekerja? Sinodang itu hatai do, roham do, pikiranmu do. Manang naobar tulomo ni rohani Tuhani marhiti-hiti hatana. Di zaman ni pandemi COVID-19 marnatal hita.
Makulu bu pikiratta pasti doi. Susah nguluan, susah parsauran, segala-galanya susah. Budulem penak, sesak, bukan hanya napas, tapi pikiran. Dang bui son nomor huriaud doi. Dang bui son nasomal nak parsauran. Cara beribadah. Gudang mabas sosak pikirata, boy makulum. Lesada dohorota. Tetaplah bersyukur kepada Tuhan. Selagi napas hidupmu ada, bersyukurlah. Sepahit apapun sekarang kehidupan ini di tengah-tengah pandemi ini, tetap harus bersukacita dan bersukaria dan memuji Tuhan. Puasa. Bah, di luar dobe hita mangulu. Dilihat dobe hita no yang sehat. Buah molitor igo makko kopi ti. Suado ngampun. Si matuan inang padita rospita na buderi modding sore ikut ditanob bu na buderi jemuelu di Pekanbaru. Ngerido. So martona so bui deon. So bui adungan. Atau rasyato korbo be dang bui. Bagudang mahita bersyukur tu Tuhan ini. Banyaklah kita bersyukur amanginang. Jangan lagi hanya pikiran kita yang gelap-gelap ini. Kita andalkan jangan. Unang murah-murah hati rohatta, unang makolom. Iya. Adong ko naturis ada pasatu hata. Seseorang. Tapi majo saya sinurigurak, ko pabi deru padita si majo tahina. Tak pula hati rohatta di sini. Mungkin dia berpikir kekuasaan dia. Mengandalkan pikirannya. Tapi ingat, Tuhan ada. Kau persiedo hita di hati urun itu hatai. Jangan mau kita sesak pikiran kita ini. Jangan. Didok nakaning terang itu adalah raja yang kekal, raja yang abadi. Dan harus bersorak-sorai. Sama seperti orang yang baru panen. Terus harus bersukacita dalam kondisi kehidupan apapun. Karena apa? Setiap orang yang bersukacita di dalam terang Tuhan, itulah hidup orang yang berpengharapan. Yang tidak lagi bersandar kepada dirinya. Yang tidak hidup lagi hanya berkekuatan kepada pikirannya, kepada kekuatannya, kepada ototnya, kepada apa yang dimilikinya. Tetapi bersandar kepada Tuhan Allah. Makulum dorohatta taringotu poparatta. Eko kamu ma sungguh dia mana kota generasi muda on dana mazuhudok noaing setingkat SD tu SLTP harus belajar online. Iya, kebetulan anakku yang kecil ikut beribadah. Dangu dakai botot sekolah minggu ikut ibadah dewasa dan duduk bagus. Baik kok kamu ma bahama benon yon kalau seri share amanya tusion online. Tinur bazudina seragam so yai pakai. Hancur ini. Ini ngerinya hidup ini. Kita tidak tahu mau bagaimana. Makulum pikiran ini. Anggola kebutuhan donak kaning butuhan batoy mak. Yakin mahamu. Songon nazarang gobe di Portibion mate ala somangan. Songon nazar sorong gobe.
Jarang doi. Tapi banyak yang membuat hati dan pikiran kita bisa boi disonggopi hahulumuni yang membuat kehidupan kita bisa melakukan hal-hal yang tidak berkenan bagi Tuhan. Nuaing hatan itu hatta madok. Nunga bicar panodangi. Paloas ma. Biarkanlah masuk terang itu di sini. Masuk di sini. Didok naking rajani hadame odo natiuri Kristusi naroe. Rajani hadameon. Dia mendamaikan kita dengan Allah dan kita juga didamaikan dalam dunia ini sesama manusia. Pertanyaannya, jika terang raja terang itu adalah pembawa raja damai, pamardame mabo hita tu dirita. Mardame ma tu dirina te. Anggo mardame tu do ngam muradoi. Muradoi. Alai na su sa mardame tu diri do. Mulu mardame au tu diriku itor pakulingak ku ruhamon non. Yang susah adalah berdamai dengan ini. Unang gabe si palet cimatong ay buru marsipalet cem susasongon na mardame burjuin na be dung dipudi pahata-hata. Taksoni na mardame. Daung. So na manis-manis ang kirapat tong perkeli marhua aido minukobin na be ulam mulak esok kas yan eh. Ay di aku ya horwain na. Bah habi kira minum. Tang na mardame. Itulah buktinya dia tidak berdamai dengan dirinya. Raja hadame odo panodang naroi ima Kristusi. Sekarang terima terang Tuhan. Biarkan hatimu dikuasai terang Tuhan. Biarkan pikiranmu dimasuki Kristus. Agar engkau berpikir dan bertindak selalu dalam terang Tuhan. Orang-orang yang seperti itu penuh dengan pengharapan. Dan yang pasti pengharapan kita, Tuhan senantiasa memberkati kehidupan ini. Karena dia adalah raja yang perkasa. Raja damai yang melindungi dan menuntun kehidupan setiap orang yang hidup di dalam Yesus Kristus. Amin, kita berdoa. Muliate rohanami di Tuhan. Allah nungaroho manopot tami tu portibion. Jol manadangol lo hami na say mangulu di banggasan hagula puni. Alay marasini roha doho. Di patauhoro hami marhanguluan. Dang di halomoho ko hami to hamatean si saliling-ililing. Dang di halomoho ko satu parporango torus portibion. Alanido bedi baga-baga ko. Nunga bicar sada panodang nabulun. Manodangi portibion tano lingguman ni hamateani. Gabi raza ho nasubui Tuhan taluhonon ni hagulapon namasa di portibion. Nung hozalo hami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Tuhan say mangulo di bagasak katiurumi mahami. Asa muluhadupi hami nasosak na maol di portibion nang dingulo nami pe. Gabi toktong miyang hami di bagasako. Pikiran ng ulon nami. Rajuman nami do si pata. Maol nai ho Tuhan manguluhon ngulu nami. Gabi olo madebu Tuhan hulu muni. Sa pargugoy mahami Tuhan. Unang mariswang nang roho tu portibion. Nang roho manopot tami. Sa maluha hami Tuhan. Siya nasa na margoar hahulumon. Tangya ko kami sudi ruas ni huriamon ali Tuhan. Name na magudang akan na matua. Akamanami na nami Tuhan nalan siya nuaing.
Na subuirat dohot nami memuji pasangapoko di Joromon. Mulo siat tongan ibagas pehami Tuhan merminggu. Ali Tuhan dang maperkurangi holongi roham asini roham. Sai hati urom mima mian diganu rumah tangga. Satiur sudi rohana pikiranna nak perngulun nape. Ai porsia hami merhiti nasai merpakirimon sudi akan porsia diho dinasa sini roha nang denggam basa dia kapasupasum dia kangulu pardagingon nami lumubiak kaya nakon nami name met Tuhan remaja akan aposo di namat say sulit Tuhan nuaing partikianon lumubi dia ka proses belajar mengajar dia nakon nami ali Tuhan sayurupi masudi say salpuhon panahiton ali Tuhan pandemion saportibion sabui sumuang sudi aka kegiatan aka proses belajar mengajar tu yang nakon nami sazupak Tuhan akalas ni roha di bagasan aka masa depanna sudi ma Tuhan nasar ragam ni pakku basiot di tongani Joromon mga sahoko mahami anggo pikiran nami nang gugu nami tak terbahik kami makku basiho alai sa torok ni roha nami Tuhan urupi mahami sa tahu hami Tuhan patupahon nasarumang niya kapakku basion di tonga-tonga ni Huriam marsanga ma Tuhan kuarmo ala Jesus Kristus Tuhan nami amen tapuji ma Tuhan ta tapasahak ma nang piliata. Jesus
Nunga tabigi hatani di batana pabotohon tuhita ay nang bicar do panodangi di hagulapon. Tuhat taido panodang di bagasan ngulutta. Narodo ibana manodangi hagulapon markite holongna asahita na mardala di bagasan hagulapon marnida hatiuron na binuan ni tuhatta asanapo talas ni roha hita songol las ni roha di gotilon songo parulupulupon di namarbagi tabat-taban atau ngakonong majalo hatiuroni patut do makatidak koni di bagasan ngulutta unang bemangulu di bagasan hagulapon hatani di batamat dok merburi mahamu urasi hamu dirimuna paholang hamuma hinaroani pabahenamuna sianjulu ni matakku pasohot hamuma madzahati guruhon hamuma pabahendadengkan luli hamuma uhum pitore hamuma nani rupa patikos hamuma uhum tunasopot somarama oding hamuma akan nababalu. Kristus do Tuhan nong rotu portibion lahu paluang do sumudang hita salu na tinopana mertua ma akan aporsia di Yesus Kristus ay ibana do hatuauni ibana do hagugutta diakka parukilota ibana do namanoktong asa manangisi namia di bakasan Tuhan Yesus dapotan hatoktongon saliling nililingna ibana do raja name napadamehon hita do dewata ama alani mangulu ma hamu di bakasadame rabdohot na humaliang ibana mangaramoti lakata di bagasan pakirimon na baru. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroron ni saluhus silehon lehon na dengan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan na lehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo magyo na hutsus di zulum. Paso-paso may jala ramoti asa ho para siyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Uhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom iti hami. Salam girgir kami madok mau lihat Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmo say Roma harazaumo say sau malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang leo matuhami sadarion hanguluan singapari si sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan
padua mahami sian pangago. Sadame salohamuma pasu-pasu sian tohata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewatamaho. Di sodakon Tuhan Dewatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan Dewatama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Dia mau kamang do taminang alani kondisi dan buih hita marsi jalangan alani jala di komplek tape sabuina nak pelamar pungu-pungu behita ala hitan yang diawasi oleh keamanan do petugas gugus langsung mahita mulak tutongan ni bagas tabe. Selamat Natal mari hita saluhna. Selamat Natal. Kristus